semuanya, kenalin nama aku Alfianti Faradila dengan NIM 062011133032 dari kelas A. Masuk. Malam dok. Malam. Ini dok. Ini namanya siapa? Bingo. Bingo. Umurnya berapa ini Pak? 9 bulan. 9 bulan. Berat badannya berapa? Kurang lebih 1 kilo. 1 kilo ya. Keluhannya apa Pak ini? Ini batuk sama ada pilek-pilek dikit nih. Grok-grok. Batuk. Ini perempuan apa? Laki-laki? Laki dok. Laki ya. Untuk makannya gimana Pak? Makannya pakai makanan kering sampai campur makanan basah. Jadi dicampur ya. Iya. Untuk makannya berapa kali? Biasanya sih 2 kali, pagi sama sore. Sore. Tapi semenjak sakit ini kok kurang enak makan gitu. Di rumah ada temennya atau sendiri? Ada Berapa? 2. Tapi biasanya itu punya tetangga. Tapi sering main juga. Ini tinggalnya di dalam rumah atau dilepas? Ya kadang di rumah, kadang dilepas. Ini untuk konsistensi fesesnya sendiri, misalnya cair atau normal atau gimana? Ya agak cair. Sebelumnya pernah sakit atau enggak? Nggak pernah. Oke, Kak gitu saya lanjut ke pemeriksaan fisiknya ya Pak ya. Iya. Kan,